அதுதானே ஒரு கிட்டே பல்லா விளையாட்டு போட்டு Ini bunga hilau. Ini bunga hilau. Ya gi susi na hilau mana? Tunggu kok. Ini tadi au. Masya Allah, ini susi nih. Hilau kok mana? Tahun sudah tahun ya jamatai hilau li ini ya hilau nau ya aku yak ya lah kit yang hilau lu yak ya besar kan nah kit nah lu yang gue ya kit yang hilau pa besar lah tau ha oh ya